chikurande tegotenna esengenche bintu ebinge town yambira change township ward nere ward yoka etabwati enyagitari either level 3 ama level 4 egokonye erifaro yaito onde bwensi pino no bwena chiro no moyo bweri kuba ba accident no babegete jamu asamo ntu anya gosuka nere ward abantu bado bakemyake bakoenda roche ne ibuyo betugete ibuyo mutu nere ward bari tanya koros chiparabara chia abantu bara matobe mambi baka marogo imburaga ya turu munda kusinyugo igaka nere ward bada abana bataranya kogenda school nere ward bado boke bago no bojambazi bojire bakarere sengenje security esengenje no security lights stay boronge. This is the only ward biashara bitayo 24 hours so ikina ikia gerena nje file tina changes itakere kokorwa miaka 5 yoko ise no kora changes chinyinge chietante bintu bya kor for 9 years we have wasted our 9 years kendo ngiri kia kor completely apart. This is the only ward oise kobwaje abantu bali ikiro anduli sabe list y'abantu bali ikire county government record tebo na abantu 10% y'abakore gazi be county government. A reason abantu bonsi bitu abegiro borai bakonyora mabaga bawani baje gotogorera rende na mwaro itogorwe mori wezanga kokirigora ikogoro na inchi nathiri ndira tiria siasa sibone miaka to igire ntori bana basinini borai about mentality borai tari miaka borai tai mobere is mentality na gyoko sukia bantu bao na inchi ndira tiria nathiri ya siasa sina ikire po currently na inchi na bere ngopambana na basacha bandi kyari muntu yokwate kuruka kachite boye chikura nabana inchi babwa 12p ndoja kwanda saba na inchi tu ojo konya kuwabere boraje nyokoregero koboriwe inki gwakorire inki yogokora inki yogocha gokora orwe keru track record yawe tebe nanje emiaka na abeire na harure jombe mia pare aro tingi eti konyara korosi maje tingi eti konyara korosi maje ko tingi eti konyara koreta so tokotige ne one chipare ji none jombe jikwa tujia goruta ribobe ngombe rende taba barasi urari ne koso kinjire kyari bara nembi nona matanga to kwanda koru jombe abaro ira ba sometimes na bana siasa baba itete umuro rito kere kokonyo 5 minutes sengenje para nembe o ira 50 minutes oja kokonyo otimokire tuacha kotenge kirevu yabo korona nkorunde moringo karandeki we want to let the change kiega asia korwe gazi ondo yoboke tamambia kamanya kwanda wachoro mwana siasa ka mugiruga ni kagusire goso mwana nakagusire ndeterwe mori umuntu aboke kamaite no mwana wacha nyara masoma maya para to ke chingi ya mario ka to ke nyakitari amacha to ke yokonyu simple bantu batoni shimina magendero bataite into kweta devolution ya gaji into host ye county government headquarters lakini bintu bya takere ko koru bintu bikorete chigodi chiari sabu mari kuitani abatore town abantu ba town shibone bateta macho konywa marunge abantu ba town shibwe batakete mario ka to ke nyakitari abantu ba town shibwe batete security bakore biashara 24 hours batai kuzumboka abantu ba town shibwe batete chirere proper abantu bako soime abantu bakore biashara abantu morojo na bako umira chikando chikenya ka bakore biashara bakotu akutumune chikari because ye bintu torabanga baite bironga chichiro chibe kuchira proper bangena baito barunjerari nono ko choge bako chogo bakumenya ngaito korere biashara. That is what they want.